Buksan na natin, guys. Buksan natin. Ang tatlong sira. Buksan na natin. Buksan na natin, guys. Buksan na natin. Hindi pa buksan, guys. Hindi pa nabuksan to. Sira. Alam ko to, guys. Gusto mo malapit na. Kaya naman buksan. Kaya naman, guys. Lagay na natin, guys. Bye-bye. Bye, guys. Bye-bye.